Без оно требует идуларга тенюбитре, балаема сельболла, тон и кетенчо он сеттахла косе кенгульге барбуттра. Отон бу без онар билигин тэхэ ухатлар тенятлери кенгатлери, онтон се эби без онар калилере турета тухканы. Бу тухнам бигун бихи кабсет яхпит, он то каханымит бихи без он этен амса яхпит то. Онан кенду грачилар бит, эхеге бягат этилар, сан Аллах болах катны бигун бихиге бери битер. Кытты хэнгат, улэстэрин агас тау сюсу ан тюд, икки хусет тон тау сюрбекке алту он икки ден бихиге ватсап бит немерегар, этенэ студия бит немере, тюрден икки оту тагас тау хон сэттэ. Бу немер битер ме эрингит бягат этилар битен, бигал жатар битер итилар битен берехтен сэп. Ол иннинэн бигун бихиге эхэ олус диктиту гене сада техпутын багарабыт ал курдук. Түрөбүт тыл күнен көрсө, икки атын омук уолаттара. Жай биһиги түрөбүт тыл бытынан уухакалы хаңаран эгене түрөбүт тыл күнү үнен эрерден агар делиэхтере, уонун бээлерин тустарынан кепсиэхтере. Онон олус дикти кырдык атын омук жана биһиги түрөбүт тыл бытынан саңараллара, биһиги сахабыт тылын ытыктылары бастылара, уонун ол тылынан кен тутта хаңараллары биһиги олус өчүгөн. Ото күндүк рачымен биһиги түрөбүт тыл быт инники сайдыгытын кайдак көрөгөнөй, бу тыл биһиги түрөбүт тыл быт кайдак боллах бытына биһиги кайдак жаһаннак бытына сайдыагай онун эхеги тууханалаак кытыен онун эхеги ватсапка хүрүокутун сөп эбетер биягыт саналар бетин биэтүпмтерекелеүлестиктин сөп басадан туран жон серге онно тууханалаагый саха тылын сайдыытыгар туух эле барыктаагай ол туухунан ыйытыкка курук сахалы хаңараатта саңаран үчүгайдык ырастык сахалы хаңарага туухнаада бул эхенаатер Рахнада была тахимбир. Он оттон урулар бы тыларын умным охпутын надо. Хайда бар, ото мен сана бар, сана рахтах. Ото мен сана бар, кихи крар даттан химмир бәтін жекергенігер ичи вересиге рахтах. Мен ме хан никтон онлык проблема барын билебен, көребен. Оғалар тахада сахалы билелдерін химмир тоғара нучилы кафстеллер. То мен сана бар, хас биди ки, конечно, браба. Но мир бен терапит толгуну много так не анимен. Оле не хас биди терапит тера оларын кралдах тартан ник вирити ник элдах тахтар не анимен. Да ан бастан конечно оларго сахалы кепстерге вирити ханада. Я хону хотя хона кахаби. Жига улелем ду ханнера хартнаран ду хотя. Ханнера хартнаран боло. Я не бун. Вот он меня ван хахалы сковнор я ханада бах. Мача бедер хайхтыл бут хай харстан атты гудк. Ата билим болана нучалы осколлар ме баалар ди. Ону хайдах, ону ме хакалары беренелер. Олар хайдах болалары. Тон сакат уун тугун бирдемет кайдахна. Дидахна ата хайдын үй. Хаңарат боло бахат хайткатта. Бу семья? Семьяга? Семья хаклы ыңырыктактыр. Олата жеттен хакалнат. Конечно. Ото оголору хакалы хаңара көрдө ханады. Вовсайна. Бар ага жега. Сеп, эн сахалы хаңаранда? Урдук кандык тылынан саңараны, нучылыду сахалыду? Нучылыны сахалы. Жегар кандык тылына, кандык тылына кастаны? Нучылыны сахалы. Сахабуллахыны асколага үйлтелер баллады. Деревнеттен келер жондан элбэт ақтарына, деревне кейді қандықтаны нючалы наға ұнық үлгері жеті ғарбап болан, сақалы ғаңырыға отшоғына бұланы атыптыр әмеген үндіктендер ұнық жөп бетті ақтарын жөп. Нючалы бетті әбәп болды, уважайын егірді қалыр сақалы ғаңырдық бұны, рядам ол қоратты болын сақалы бетті әбі. Оды бән, если бағалақ бұлақына, бән чисті өрінеқін сөп бұлайы. Әйгі қолабыра, хақылы ғаңырады, үксе нучылыды? Хақылы? Жаным икен хахалар олен тем более деревня отрабдым онда олен сахалы хаңарадым вот оголор холоур билин оголор бары нучалы хаңаралар терапиттерден тутулуктап бары телефон огоса им болабыт ол иттен бар нучалы хаңаралар да алып отон белеттен тутулуктап оголо жоннорттан эн хакалы хаңарарга Айты көрдік оттан жан сәрге ханатын ехітті біт, аноқаты бары сөпкөй дүйлер олғынан баран бәйбет еме сөпкө түребіт тұл бұтынан ханғардық бұтына келер кәнчәрі чөппіт еме саңғыры тұрдаға. Аноқа мен саныық бар әлбәк кенегені ағыр олды. Оттан бігігі түребіт тұл бұтын үккіс тұлың ұстон үйеретер, чүнчиер, оны ағын өсі күннәғыл оққа
Тохтаганы, нучалтылыкы упаккын негеге соак саңаран кепсетер, жон омук жона баллара олыс вердер, бегене өсе инеке күн аттыр, бел омук жона хаңыры болақтырыны беге каяндағыны саңырықтақ біткен санан өскетер. Онын, әтергі лыттын нучалтыға моды болла, бұ беге тылбытын өреті, беге тылбытынан керексен инекеге чинчейін өреті болар. Онын, білген беге әметтін үгес құрдық, білген әлбәк кейе ватсабығыр турсеттін әгерден топпыт болуқтақ. Бу сахасирин локторын агадделен дейтин тыл олус үшүгедик сурян ыппыта олнук биге ситерэрибит бүгүн имити кэттеме бахсвязка таксабыт Турция Анкара коратыг холбонобут имити үтөкенен үтөкенен болоктун да күнгө жылгыт кайдагы сыласту аридаганы тымныду о ото биге көрөр бүтүнэн Hümlü diye kasır, sahas, sahaj onu garsılas. Ola ta kas kıradı hı? Alta kıradı sılas. Evet, sılas. Bilgini yakın künüs bulduğa diye, ardak tüyütürü bulduğa gülsü. Künüs, aha, ardak tüyütürer. Ve yakın partiz biter, tıbıs tımla ete. O da bir yakın şimdiden durar, tıbıs tımla ete. Bilgin, tıbıs sılas. Беха даны халламут билле хылыйда сас келен ертыны билинне. Үмит ити сылаксын беха бу төрөбү тыл күнүгер, ыхпут күнүгер. Эти курдук бен бу из сүрәккеттен сахалы тылына нагаделирген саха жана олус вере истеллер, уанна эме ити социалны системнеңе астына тыргатылар. Же бу бехи тыл бутын төхагынның, дине тараха сахалы кәсәппет болуқтақын. Bastakın elektrafı saha siriger olan kelbeti mıraatta değil. İki sıl bu olan eler. İki var diye. Biri eti yapın bagarabın. Sanararım insana var. Böltü ön iher. Bu da etefe kılaya getirdikten taksam mı? Saha conun kıtta altı spakka, kepsep bekke. Tıllar bu törütlere sin bir de bu olar. Hatta bir iki nagastık sanarabı. Durak bunu. Saha Bili ösü küyüske sanarallar. O dorgun tutuğuta igin ayaklıktan taksara atın. Olu hin sanararım künten kün hin öydür binen kör örbünen költön iher kurduk. Atın manlık. Bili pahalı ağa satıbın, kine köre satıbın, doğut kurduğundan basnaf mümüyor da bollar kepsete satıbın. Bunu bakka. Kepsette kanı hin öydüğün kelağın. Anlık. Hatta öydüğü bin. Kini gaga bin, disertasyon bin. Hem emyebilerin kurduk, sanatını kurdan sürüyorsun çabın. Sanararı merem öltür diyen sanaa üyesketi. Aha, ota kayıstığı ne disertasyon? Ota sanara kömetinen sayın kömüskeye bitkili diyen elenemin. Так это атара тенге буллун. Атан үкүмөт түгү кепсебитинде Ататүрк мавзолейгер Эдуард Карлович Пекарский бу сахатылын тылжытын оңорбута харылын сытар дебитинде тинне билден турар. Бүгүн онтон таксыкта айтып кеткен баран көңүлле табылды бата. Де тинне кайдык тибити. Ити мен билер билен Пекарский филология эгетигар, түркология эгетигар, атыр бу тулете. Nurçalı atınan Slavar Yakutskava yazıka sakatılı tılçıta diyen ülete Atatürk'e kim ere velakta evite. Ol belege Atatürk beyete Tılga Emye Cumhur'da dedi. Bastakı prezident mi? Koydu bu sala yakçılı törütte içinde. Ol tılçıtı beyete kören varan Otçu Toğut'a Türk kılın çinçiyer Kiyin sala yakçıtı gar beyetin ıyağından bana Türgenlik Tılbastan niyaka ağalım diye bitir. Oçu toğu tıl teriftetin salayatçıda bu çatılın bekle bilere bir. Kini o onda, kini musbut o on agız gibi. Agız gibi ger, iti bin sana var, ulus kılgaz gibi. Pekaz kay kılçıda, stoğol tatın sığanatın, bugünlük kemge dağını süper bir. Agız iyi ger, biter bitler. Bastak üç tohum on orbutlar. Ol bastakı tohuma peçetlenen taksılık, tıhınca 900 Gördü on 5 yıl dakika. Atıtlara taksı bakka beçetten mekket aldı. Ol bilgin ol Dubas Emye Atatürk Mavzeleyi gar Karallans gar. Kini beyetin anal biblioteka gar. Onu bagar köngül ıllak tıkına tabullakına onunla Emye baran kördür yok. Manlık sanalar. Aha, otun ol kaç istifatı genişe gidiyor ki niye barata olok hala yeter.
aha köstör köstör onla saha tılın tılcıta bağır onla uran kay diyen atın bir kimlikle bağır Hakaslar tılcıklara bağlılar Atatürk beyete örestürlüke bitin törütten baran o nokta elbek uları yeni tiller bitirdi Tılbıt kolabura üküs çombilere kurduk ki higi Arap bu kubatın tutar tuttan sürü yaratılır Araplar bu kubatın Latinskay bu kubaka bu varga köstürdü ol kendine ol uları ya ol bir uları ye iki suları ye bu olmaktına Tılbı tıgar kolabı turak kohonları gar elbek kiri tılbı yitanı turma yayınlarlar bu tıgar günlerde kepse tıkılga da kanı ol Atatürk Tılbı tıl biraz tarı gınan Tür tılların tılcıkların onun üç günen saha tutkunun tılcıkın kuhamlıkın eterli Atatürk Atatürk sanatının manlık sanır evet. Sanalığı tıllar, olok tılırgılığı tıl. Ola ata bu türdüğü tıl. İki tıllar gördü, sıfı tılgan var diyen, sananan baran, tılbıtın biraz tırga, tekaskay tılcıtın emye tuhamlık diyen sana var. İçi var diye. Ola tılık bihigi, eti higi horak tılgı temeye küske mi günlere bihi hakabı tılgar? Kolabra yıl avukatı öttükten kordafka Togo bir higi tıllar bu kurulu aymaklı tıllar diye bir Sağım Ayşırın tıllar bu törde bir Kolabra saha tılgar min Turak tılgar ben Evet On saha tılgar kellim Turak tılgar geldim Saha tılgar oyna otum Turak tılgar oyna otum Aksanlar bu Sağım Ayşırın baygın dahar sana çakar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Bu barıda Turak'tı Onlar bitim diyemeyiz. Bile Türkiye'ye hırtık buna selfie palkatlı harcımı pararay. Küske tutken soğuk puttara diye. Ha, güçlü tut diyen. Tut diyen tut. Ara bulandık mı? Bir de külülep tüken bahsetti. Biler ki Zahar Nikit'in kepsi bitim yakar. Türkiye'ye o puskalı ısılacağım. Antalya bir kölbeti ger. Bu böyle tur attığı anılık Amsayan körbütler. Kaydı her Zahar Nikit'in gınan baran ol atılırcaklar öldü öldü diye bir. Ölü diyen. Ölü ölü. Bunu Sep, tutundur diyen. Maygın navı diye bitti. Ümit Mahtal bir hige skalar tüymek biteri. Ses algı yapıp. Айтер рекламат октур бутугар үмет кепсенин хиттиби оттон ол саха кихите тиен асам саян хар бутугар онно элле элле ден үмүр бите биги атыл бутугар эмие майгыныр болом бербит эти турцияны кетер бахсияс ко хобом полах патна аны билеген биги сахалин облагыгар бар о арыга хобоно бут онно азербайджан омуга манны биги теребит тыл бутунан саңаран у сахалы хаңарар итчатай катта биги билсебит кини ата хагани тагиев хагани төкенес Türkiye'nin merhabalarım. Yaka kiyahı diyemeye bilgin? Bir yaka bilin çahırbüt tolu sanar bolla. Aha, bir yetten iki çaz kota nihere. Sadece halı sarana. İki çaz. Dere Kagani, egin kıtta bilsek kare. Min bilde miye bu bedrege sayı kataksa hecam mın nüçalı hangarın sordum opun. Eredenime hakalı hangar diyen sohutan turaddak. Ben... Bari çay diyeyim. Kanda terebik günü? Ben Республика Азербайджан'ı törebütün sığınçı toğusu, soğun toğusu ulaşa, Ağustos'a. Onunla 5 saspır sakı sirger kadbek bit görmeyge bir deyistahı. 5 saspır, aha. Ota jomun kıtta kadbek. Onunla oğuz sadıgar hicam, bastığı klastan, biris klas kıdılığı yörenen, üniversitetin biteren onunla kalim 16 сыллаха бу Сахалинская область, Южно-Курильский район, остров Кунашырге кэлбитин. Мына билимге дылман най жалам. Бите экпин саха сиригер 2-нчи маятта Аллаха кэлбитин мартыга. Опуска кэлем бардында. Исыл болган эле. Опуска бар кэлем бардым. Эне бидин ди жагытыгер бирге төрөп бүтүргөн кытта онна төрөп бүтүргөн кытта бягыт төрөп бүт тылгытна Азербайджанны кепсе тагыт. Онтон эн тажид астында хаха бола калган.
Ото сахалы гер келим да ана сахалы автоматически уже сахалы тылга холбаналыбын. Сахалы кепсе. Онда манна мейлели фильбер бу блин военный дыг живут. Кандра. Манна сахалар сахалы тремел бахтар. О сахалы тарын кита сахалы кепсе тевим да ама муктарым эми баалар. Да ам турбанан кепсе мен азибаджанны. Мучалары кита мучалы. Онны күндүк. Дикти витче чахадык толкуй дугуни. Билбетин, автоматический барыты. Барыры бұлса. Антон, жаның білген қаннавалары маңналар олдырды көспеттер өді? Жаның білген баракәлі хеджалар, білген ағам дойды бар, бірді сәхі бар. Дойды мұ деген? Ием Азербайджанға бар. Азербайджанға бар, ием Бакуға. Оны маңды кәлі бара хеджалар. Атан, бен тылгын кетер хахатыла Тохамет Майгыннахар үрттәкта. Майгыннахар? Да. Ити, бу мининина Турцеттан ол холбанмытайды. Эн көрдін ге? Ити, кинитылы неме үдігін. Ити, Азербайджанны тыл, онна турецкі тыл табистан. Түрттәк болады. Онна сахатылы неме табистан дәреді, үс народтылы. А чё, ханарыгар чапчики улей? Олейн иди, ичейдик чапчики, ханарыгарга. Ата маннык билен кассеттаха улог боростой, бағаны улын кытта кассеттар көрдік. Болары бітте. Ата чё, тугар билеген контрагыны хус болген жабын детінде? Контрагыны хус болы ежен. Манна, 4 сыл болды уже, манна хенжи бітін. А, өсі хыл қасыл қаллы? Халинга. Онна билен 6 инан контрагын бітер, уже барабы-барабым мантан, атын бұлан нақпын. Қанна дойдығар барағынды, манна бұ дойдығар кәләғынды. Саха сіргер кәләқті ақпын, бұ бұлан ақпын, точно білбәтпін, қанлық біреметін үйін. Скорым времені бұ чүгіз күнінерге бұ сайын декі дұ, или сентябр-октябр декі дұ кәләр бұлан ақпын. Жәкін хасын беге саха тылын сұрық бүчік күнін білі тәрі алыр обыт, оның беге тыл бұтын әме екіз түрәбі тылың ұстығы кейі қәме ағарды болдың. Оныттан үшігей сұлыспаны әтенге өтеге әскен түлән дейіп қалы. Төстің контрагын ұттың шүй. Мен ағардаты түрәді әмірі. Жәрі ағардаты түрәді. Саха сеге. Оны таба арсырым бағалар. Горнайға, Бердестайға, Никифіров, Данияр бар. Білейін, отпуска әжір олықтар бағалар. Бұл Мантан Барбыт олықтар. Новгородов, Гаврил, ғаня, келінерге барыларғар әғаддеті тілердегім. Білейін, көрі олар ұр болықты ақтар бары. Учуталары, білер жонлары мәлбақтар. Бірдесті ақтарға барыларғар ұруй айқал. Сақалы емей чүйді сүрері біккені әйті. Ватсауының ғұрыс тақпытына тоқталу қатына қоқ. Сәм алан жамақтанымын қағаны еқат төсі тейлер бағар бұл, оныттан сақа ергер кәті әбіт көрсеққа дере. Көрсеқ. Сәп, мақтал. Әті көрдік оттан, әкке атын ұмық болаттыра бейге тұлбұтын бағылан қолқұты көрсетілер олысы үшіге бейге көрі өтшіп кітті әрделер, оны кәне ханатын істек қара. Естебіт өте өке әне. Алло. Сібенскі барғын, эфирге тағыстың Бұлыңылы ұттан бағалай бұрсап тәртейдем, бұл атын ұмықтар сақалы, бұл сақа республикалығын, сақа нұрғотын, бұғастарынар, әте сақалы үйретен, сақалы саңыралыра, оқты, наға, жүйті қайқалары ол. Бұл сақалар болар бұл бұтынан бәбіт тұл бұл бәбітігер, әтбітігер, қамытығер, иен қабыт түріптеттен түріптерге, үйелеттен үйелерге берілден кәлбіт тұл бұтын, еу, олық ұмнымға құтыннады. Қанықты, нұтчалы да, англиска әдді да, немәсті де үйретенмет, бияқы әтбітігер қамытығер, иен қабыта түріптербізіктен культуратын, дұқуымнағын, инікі кәскілін, көен іс-іспетіттен бұхарат кәпсі, көен тахарын, оны тахарар қақпыл суа қыдден өтөк әкта кәпсетек қойып, нәтөкі іс-әттіліттен бияқа әппетек қамытыр имет ақтылдар. Оның бігі оғылар бұтын, оғылар бұтын олық Сақа республика болықта болар бұйтынан. Сақа республика түрін дұғ
инники кескиге умнулдан үтүрүлдөн калбатын тугугар. Бу билеңги поколение. Бу сахатылын эти сагалаган десте осколалары ахан атыр улус омуктар кылын тийди поддержка лагер буллакты десте бастаган. Десте ухатан кеңешен десте инники кескиде онан бере бүтүгөр барка мактап бул. Ниетилин билбек ки уже Ду бәбит түрет дулақ қылыр бұтты. Онан біз онлары кеттері көрсетті бітін сағылы бұд. Бағасты бігі студия бітер көрбетті жеттері кетті көрсетті бітті. Біз онлар тұстарынан дем, біз онлары кетті ден алсы ғаңыр тұрым. Бағасты көлік кере. Біз онлары кетті дем мен ұлықтан. Әйгені кетті ғы. Біз онлары кетті Тын раха билегендері дүйін ады тұғығы болу, көтіп біз онлар детім даған кемнәк болылары тұтай дәнелері болу. Бұ әйгеға күскөлелі қамны тұғы бар күндері түндері сыраларын ұра хәдер жамуд. Бұ түтті қалаты қана кентемі қалвича Құлопқа, Фарасен Оқатын Академетін Сибиддәғі салатын Королета зона, Белгийский экологический институт директора. Роман Николаевич Сметанин, экология Министерства света биологических ресурсов РГО, он на уратах Арсенарсии, ДРГ дирекции это направление, это начальника. Он на Семен Семенович Егоров, Усботома, питомник Салаятита. Дети бизоннеры, тугунан бихиги, кэрсити битин, былырын имеем батчаларга этого халах. Имеем анлык составынан сағалауып пыт. Бұйыл болғанда арыдағаны бігеге кәңгәтеммейді, оңына өссе отут ойыр біз оны кәлерін кетәхін олар өбітті. Бұ туғынан көрсетекін. Қаны тұта өбітті, деп отут біз оны? Бұйыл бұ құлын тұтар ор тұтуыр, Канададтан отут төбе кәлекті. Төрдіс төгілін. Иті бастан кәлін, бастан көтен кәлін барын бұтымаға бігеге передешке тұрықтыра. Олкен иттен де Тымпнай районы бар. Горны районы бар, де Тымпнай? Тымпнай районы бар, горны улығы бар бұл. Онына ұйталықты ақпыт. Онына ұлыған базылы ақпыт, онына бар иқты ақпыт. Ачығына бастан яқыт өлді бі? Бастан бігіға бұтма әкел иқты ақпыт. Кете біз онлар бігіге келейлер дейті бітті ғана ете кірдік төрі қылылар біттен ете қойып Урут бар әкеден дейін. Мағаманлары күтті, бейдге етін, осы роқтар бұтын күтті, егін дейін. Оларын ари атын күрін нәқті дейін? Олары ол ішкапайыма етін артылдар. Оларын өскәлінден барындар еті ұрут бұл материк бітір, беріңгіп пролептуынан ерішейікті ақты, беріңгіп мостен артылдар. Оның үнінен кеден түй Америка түтігір күхен, үнінен оны тына қалбыт, әлер бітігін әмей оның бар бітәтілер таяқтар бұйыт, егін дейін. Даже жондар оны әйті индейстер көшпеттері тұқ дейін аға бұл өттіттен дейін. Ол индейстердің генетикінің бартын, да қаста бұттыра, қая бұттыра дейін. Онтың маңын қал бұттыра, тұқта бұттырлақты, мағаманыры күтті бұрақсаттар емей тұра бұттыр. Жоңына қадер Әне саңалы ағалан үйінің тұқты үркінді. Ете отут біз он кәлейтін қолығыра сұнтарғы кеталар дейін барды, әйтші оны ол барбап болыр, да? Ол отут біз он бейі қалылыр, сұнтарға барықтақ ұжы бейі қатыр өт нерейдер. Бұл қақырайсы Шемен Шеменіч нерейдер. Бұтмақтан он петомнигер өске әбет тұқтыр. Потому что она кальбит крыла, так она там кальбит три, семир, она и Никиту Корен, и не адаптазал карантина, и не маран, окон там для тохты, хайн был. Она были бир шурин туга сила тохты, были хан, тана хан кадер был гаде, генетическое разнообразие гаден сила на кадере. Он бевтер халар бут, были маточные по голове, он тохту да вливайся, кирелдер. Он а так бевтер трех, и Никитянга трех, уже альбах был второй типа. Түрен, Онтон біле ордығын бере біт үже. Сөй бейхі күрәтші кітті әрдетлеріңіз істек қыра. Алло, істе біт өте өкеңінен? Өте өкеңінен, Горнайтан. Гәрі?
Хахани, бие огову долог бездигастер. Онан маматыгар, мин бадругован, наминага, привете, пьете, не стену лора будет. И ты вот оста сахатын сирин дойдум диалурор бездигастер. Махтанавыт, Ренкель Беккер, бие корачу бутыгар. Эти кырдык итгэл бэккен долгутар, оно биеге келеп дэхмэк бутыгар дэсуринден чинчен, этун ртан хурутан кэпсет яхпит, онан каяндаганы кэттыхарин дэн гарам. Беги, агастаусы сон тюди, кюсет тон тоус, беги, алтуники, дюни, мерден, ватсап, лабут, и тинет тюдиники, а тут агаст, тогохан сетте, эмирей, галерин. И ты беги, и к тому, что он сеттеллах, кухин и пупут бастыка партияна. Сина паркатын уроты харстанар территориятыр билин саджаллар. Онна бу деревнеттен тэйчи хоус и пупут тоядыха баран бу куспатыннар инген. Кутталлах дуден вопроска тухтур кепсир булаха. Олох жаңа кутталыхох. Отоннюттарга дауна, бұлчыттарга дауна кутталыхох. Тойетаққа кенлер кен айгеға хайдер кен тоқа хайдер боланнар қачағы хоқ херге хартақтарына кенлер жаңа олох кутталыхохтар. Бәлірі баран, бұ жаңнар бәлірі баран, біз оны дәбәләуе тақтарына туды кымматтар кенлер. Отучай көрділер дауна кенлер тейтчі қамалар ұрдық бұлайды? Тейтчі қаман берілдері ұрдық. Ну, бизон на кинерге туда книгова. Вот эти бизон кил будет на ходер бы там бай, нас пай было. Эти кулинары он бы там нигин ден, ага, да, тюрьга нигин ден, он на киллер кого не расстояние ден бар. Батчага чуга так она уже кинер бедре тохтан на психологию на зоб психологию ден нет, бо миха тюхе рекан на ден, а чона ден тюхе лер, нага чуга так она ден. Рахт на ходер было хнать кил дука тохтан бар. Тем берер. Например, би Польшага ходер бы тиро, но зубы дар балдар, ми бизон дар ийн курдук лади. Я олар но ну сидере да кирагас би хитин кит тенятек не нятек не. Он на киндер саат ийн нити дьявола халара тухтар, я он на келлер киндер. Я он на проблема уйс кателлер киндер. Анту би хаман на тухту хо хогурот та саат та хо ирин би бизон дар бута ну лохан на кирагас баттар лади. Ну нехлинин кита уйдетур уле мир уйдул ходер. Хамтим на полбатар тон сүрүнен. Отон холори кине ты тағын күрдік бұбатақ бұлайды, оны қажырға кіл бұбатақ бұлайды? Ох, ажырға кіл бұбатақ. Кенене түхінен күріға сүрге қаяған, ғочынан күлі тұрар. Түхінен кейін күрге хеджер, кене бұталы хоқ. Отон біле хеджер сіздері қайдағы? Аллах кейін бұлда. Кейін бұлда, аға. Кейін үрек баға бұлда. Бен километрген қайдалар бұл? Бен ағуғын километрген қайдалар. Гет улан кинлери көрәһәде бит. Төһәр аталлары, хайыллары итеп итомниктан ыпы сидәриттән инде. Улахан әти 500 км сама ярага баралдар калды. Антан төннәлләр дә тагыт итгә итән дә ки хок сирегә дә ки ха би сылбы задача бит ки хулахан күрәмәтнәр дә. Таяк кудук булыктыр ул кинттән. Саһа дәктер ки иттән дә. Тытага меди калем баран ки ха түспәт. Саха, дерутон, ахара, мишка чекель дакна, дя, одно, дя, тух, дя, дя. Сама, хюрин, хил, бутен, ол, була, кейтен, тейте, хинде. Кейтен, тейте, хинде. А ты, хинде, тагади, бу, бизон, каратури, вот, тен, ол, кейх, сэ, сэ, нах, плади. А тон, бирин, тон, тейте, хат, гуд. Эбе, ала, тейн, да. Кыл, барых, тах, кыл, да, була. Биха, хюрин, хил, бутен,
олох кинлери бу дикай айылхага дикай тыбхи тыбтыгер олохтар ди. Келин кенегас кетин булганы кинлер таяк урдук өскен түрөн жактакты. Кинлер нишалары тыга баспал кинлер токтар. Атын кылыгы тере кинлер атын кылгы кутталак түрдө түрүн биг бебит олохтак кыллар биткенлерге токсабдылак дейди. Куттала хоктор. Куттала хок. А кинде конкуренты бригин эти тохпут саха атаре. Не, да? Потому что атаре лесной ген. Да, югань дивят кинде пальмичный вид был. А пушка на нигде не делал. Именник хана. Да. Потому что или он у коряна, ну то я кинде, например, би тох потыгар, тут тас потыгар, до таях потыгар, до кутталах было, до тох ты ген. О, кинде тенди тох там брамит. Мене ылдыбыт таганы бу элбетлер ыттыбыт ген болбата. Үлөп оону ушна ыттыбыт. Кайда хади уттары неген баратын көрөн инне мен кеп лигин ыттык кайын ген. Сөп жер көрө. Бу сунтарга ме токтынга бу ген бу ыттарга ген ген бу аспыцылга би үлө пуп пуп серин тал бу пуп мана токтык кайын ген ген. Но онтон заключенияга не сразу кел бити канада тан ген а уже мана лосуй бут тыпыдактан ду ботаматтан ду идден анна ме. Сембир он на курю егет и не кету тохтан и не бар. Вот и не он тардур тарлар дим бар тиди хадя. Тарбатар тенгнул лихасил жабут. Блан бланга улан бухалга вон тубине лях тахпит. Он на постепенно уже сил рю он на эмейник партиларнан илья не тахпит. Иди компендай ден бихи эмей мяня мандак простый попыт эмей бли бихи кылар бут барда уроты бы на харсинах и дерга турала. Бухала бра ботма Ленский стал бутурар, тем по набыт эти синяя турар, синяя парка тыгар. Бу сунтар была на эти компендаи уртахарсына хиригар сылынан тутулдар. Ол это онны кырдык туту тюхан баран, ол опыты хигар тухтахпыт. Очаны бу сахасирин картын кырдыхарына бир түттен бу тем по набыт турар хэп. Лена Вилюйская между речьяга. Бу түттен была на компендаи уны мны утары бардахтарына, ровно бу олох джоннора хох дигинен хирбу. Аллах джон тебе сире. Ол тугу заселяй дахпад надо. Эти хол бахтарын сөп. Ага. Эти инкенди Михайлович эттеди бу бизон бәте физиологиятынан нақкамай гыннер хэп. Гынан баран поведенческая хылгы курды воровна. Кене мандык тебеневка ден тохтах біле. Хол бір инақ хар хаспап патты. Бу бизон именно хар. Эти били конвергентная эволюция ден бар. Параллельно били майгыннатан. Майгыннышыгы кыл майгыннахар тохтур, тохтур, бля, кахар болар, майгна кахар болар, то есть. Эти сунтарды ту сторону себе ги эти люпиндэн кем сэте хэджи путэн хэка хэт нэрэх пэ крэчлэ битэр блигэн эсэ бир крэчу кэт хэджитлэр. Он эстэн кэм яхкара. Эстэбэ тэ тэкэ хэнэн? Оло, тэкэ, драбалырон. Раба. Тэ кускэ кораттан байбалар иддэм. Дэрэ. Мэхо мэнны кэйтэ лахпэн. Бу бизон сэхэ ланылла ду, ланылла бат ду. Это сидят до себя тогда. Да, он сидел была на кахан сибити. Это амсаяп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 са
была. Это не мне пока сильно не вет. Когда Канада? Канада была, она кардивы кыллары, иген тохтулар, выбраковка муралар. Она сильдер, ресторанга иген тутаралар. Время бизоннер эттерен Канада спортсменнерге береллер. Тола олох, налах эт? Иске эт болан дегенен. Он была она, олох кенеас кетен, келер тохтарга, келер кыллырга индиев кыздық койып, олох койып болы. Эт көрінгеден. Бар. Это крутой мурдук фермерский хозяйство, гаин и телдер Канадага. А тут крутой. А юр бизон был батак. Тут кинерге колора степной бизонде. Бу а юр бизон один лохтоспа аях крутой. Аях тебе бар. Но канадаларда хенатун уханикте билбетер. Бигаите атлаватер, бигаите канадалар бедери берилдер. Бу атан континенга баран вескайтун төрөтүн бигитем. Кинер атын тоха к
күрәт хатылар. Бұқылыр кен Канадаға эпизоотеген тұрыр, эпидемиеген тұрыр түгенгер бейі қаларын күлдік әп. Эниктен бағар бұл бұт темілі. Эте андүйді тағатта ғымнағы теніне қатарым дейді. Эте онында бейі сүрін сылбыттен. Сүрін сылбыт бұл кеніне көрін күлдік. Көрін күлдік тұйға тағарыды. Тұйға дейкей айқалтыр итәңді. Антон, мен науқа түттіне теметі, тұққа Америкаға, Канадаға фермалар барлар, часынан дәр тұқтылдар, әпеттерін күрдік, ресторанға әтін сейділдер, нұнжандар сейділдер, тереті үнірек тұққа, әті масына түгін аббивка түгер, кресле түгер, егін ден бары ұлық тұққа. Қазірі реклама күрдік әстемірдің де. Оны оның құқтығы құқты Тук-тук, бисерге турар. Зато это выхода ынырек болады дейді. Онын, например, бігі институт сельского хозяйства үлелегендер. Және гибридтер оғырырға қайырген. Онтан ұйтарға хунтарға дейін, тұхунтарға работақ дейін. Попросы аспытсылға бігеме, әтін үрбаны, серен көрбіп бүт үшмая, амма, ерен, еген дейін. Оны тол күйілуна кем үшпей дейін, оны бастық партия бар. Хунтарды үшпей дейін, оны үрбаларға. Эте, кенілерді кетіргісі әлептеме қастыр болу бұд, өсі бір көрәтші бар дейділер. Олық көрәтшілер бітін тұппап бұд, әрен көрбіттерін тағарын ебіт. Естебет өте өке әнін? Естебет өте өке әнін? Вопрос бері арғында бұд. Бағалысты. Бағалысты. Қолығыр, әте, біз оныры басқа үстігі түшігі. Оныттан да, ғорнай, декі қолығыр, хемді бірілер бағылар, солғылыры тандалылар. Ота бұ, күйлер бұтын бірілер қайылыр еді. Өте кіла қалып оныр, Африкаға, өген расым оныр, өген хүйлерді тұқтар. Бірілер дағыны, қақайдар дағыны. Сөп, әйде, түйіп, мақтал. Дәрі, әте, бірі тәрді Ами, это винда. Вот, блин, без он работы, эти тымка на инан по пути. Синяя парка, синьорах ортутун, алый тигр, долина тигр. Он ну была на, блин, свободно гляд. К нам бран, бери нар користе гляд. Он на бывает кадровой берет так пить. Кини. Че берет берет тымку то на блади кини. Антон, манник Канада габ, Северная Америка. Бізон, аға, көрігі болу, жондар, YouTube кейін көріқтірін шәп, кенлер бөрілері өріяқтар әте бізонның бұлтырға. Гынан баран, бұ маннағы олықтауық бөрі бұланы оның немалары білбәт пока што. Оның бұланы әлбәк біреме ағыннады, ол кене оның немалары бұлары. Құлы бұра қалың қарына негенден тұқтан. Сөйіп, әтчетігір білген, әмекелер түймекпетер салғ Сонтар ұлығығығар көпендейігі бізінәрі базатын тұтту өлеті салғандар, ұттын ту соботын генералын директор Алексей Романович Игнатьев бұ бізінәрі тірілетін көңілі әтшілердің ұттын бейдестер болар. Білген Ленскі районығығар айыннабы сібәе соқсерге сілдер болын, бігі кейіндігітті әме вайберінің тақсақтың бағар бұл көтер әрі білген айынғы сілдер, әмегінің бейхақа түліпенінен көпсе әуіп үстін ұламын тәйіпі әтін әрі біт, оның білген дәйте сұнтар ұлығын жаны сіргет ұтаралылар дегенге кене қайдақ құрып бүреміз тек. Бұл өлі әтті тұлға тұрыр, ұнтарға, әпендәйігі, әпендәйтен бейхан кілеметін тәхір. Тоғын именнің әпендәйінің талылыр дем олағаны тәйіпі әсті бәтінің қайдыға тәхір әпендәйі. Вилюска, Ленская, Междуречия, Тымпуна, Эттюттен, Эмилитатулы, Хамай, Джон Алаяқты, Голорор, Хиреденнер. Горны Узкавар Бизонари, онны Капеннайга Вар Бизонари, Икеттюттен, Итуллан, Этинна, Ескюхтақты, Ленская, Вилюска, Междуречия, Намана, Урах, Хиннюнер. Этинна, Хамай, Чугас, Деревна, Юхай, Вилюй, Тобета, Голор. Шестан, Слушан, Един, Ахтақтарев, Хасвиди, Нелекка, Рекомендательный характер, да? Аш неделя, он капенда не хеле не тигар. Общественное слушание аста, именно бу капенда кому-либо бы пету деву курдук. Улус первого замен Александров Николай Павлович это он на мен была мат презентационный материал леген. Улахай добаратура мен бартан кэпсиам билин нэр дебит.
бияна ас, это ду бияна чётче кейттен бирек кейтарт. Он нала бар ёй уттетлер, он отол утар бу кейттен ёй пупутан ото этер ол билба кубут, манда биеха хабатирен апиндиан. Эстисин бапру дедад холос бизуннер, антан да апнеттен габадактар, тимир жанда жерестен галелле холора миркаттар, он канадатта бизуннер осенан исторически дедларга келер улете болорит. Социальные хитрые года докторнан, этилларнан бюджет хачитнан, именно нуман болор волбатнан жергада синдем вопросы кирелла буглас баллар усин нелиня. Улга юшку хиджут кублар исторически кублар навар тагата миханавар иканаскел икулена волтала дело дианы. Он это мин тузовотен директор болор буглан недропользователь боларом буглан усинан бу недропользователларин неги неклюс проекторга государственный проект Гаркирер обеспечение экологической безопасности рационального природопользования у на развитие лесного хозяйства Республики Саха-Якутия. Он кирегельдер, мероприятие выгодно. Ол тютен юбкирер. Гнам баран бегулана тохтяхаби. Нагану кальбах ту он там бапут. Бега блин бутехек бреме кумлюгельдер бу тох тохтяхаби. Природопользователи, недропользователи, эгин тох берельдер. Эби тох спонсорская помощь курдук. Холбурати завозками кинлер улахан камилюхион урары хилялар. И именно бу перевозканы тохтурга терьерге. А Канада была она бесплатно берер кылларын холбура. Он улахан хачи бар батчин тарам? Антон, республикатан... Республика кыра... Тугунара тулдюр. Крабарганын, да? Крабарганын девику. А те, ты делишься, Нарванович, нетропользователь будет на Боларм бы на эти экосистемами, как скульли Хавиндин. Оно на лото, что она и те гавли идет джонком или хеллер ден. Ага, именно бу холубра бу тоже фиртен ресурс лар джоннор, кинер была на экология были тох курдук, тюнер лар были компенсация курдук. Он курдулер. То есть, бивала она бу саха нагар ген лох кирбепит, мин сельхостер, сельхоз тох туспевете тох государственный программа. Ага. Он нолог бегит туспев, бегит бегит краха человек. Ол атан программа на кира была. Он на эби ол недропользователь там ловит. То есть налогоплательщик хочет на ганук альбах тюням барбат. Он на смысле, что не рахать я на пикин, а все что идет хадере идет орду тогостах тяганым. Холубра ол Канадага эстер быстр туген нерегер тох имеет ири турар кемигер. Бегиха кельбит кыл де салгыман сайын рихтах, оттон нова рихтах тен кубдук этини, да? Эти бир сүрін сұрып бұд етек тұрын? Бейхе кәлін өз күйіқтәқ, түріқтәқ, тәні еқтәқ, көрін күрдік тұйға хадеқтәқ. Бейхе тұқылғыр таяқ үлдер. Таяқ күрдік бизон ден бар бұлтақ. Ойыр бизон аден. Таяқ бар де тоғыра де? Таяқ тоғыра бар де. Тундыраға апцебіктер ден тәні еділер. Бұл бейхе тұйға бұттығыр бизон, ойыр бизон аден. Кекке аны отут биен сылынан улох он күскө мында күскө улох сыян калганнык ген бүгө бүк эре эрелдек тунунук мен кырт хитеребин осенен бу проект планы тох международный хеп тохтах солсалах тоды жатхана бу именно оюр бизон лесной бизон была на андой дүрдүнөн аксаны 6-чы жылдан такка онтон тох үчөй стадаларга ден Оно было на холобра книга международная кыл книга кирхеллер. Оно было на бу каналлар тоа биха бесплатно берилер ден, тох интерес тахтар ден холобра. Кинилер было на бедергер мандык резервный тох курдук. Бли резервная копия делер бата бли эдричат. То есть кинерга тоера мандык эпизодия турдана, ыры турдана, тохтара бизоннора хох була. Кинерга бу национальное достояние лесной бизоннор холобра кинехара балла. Биха мандык халан халар. Оно биха было на кинерга кинерге көмөл жоқтап бат. Атаңна туй тоқ бардын. Эми биз нарий ден ник туура барды бетер көңүл хиджалды.
Но когда почти как мы люди ватерети, то как парк. Алло. Эти телевизоры, где мы галосы сюбили, ты видел, Ренкель, ты видел, что ты говоришь, ага, где дроба? Алло, а? Дроба, дроба. А, буй, я видел, что просто порога не то был. Меня 15, он на шлена, то он на ней тех помбаров. Дера? Алло, дроба. Истебит, истебит. 15, он на шлена, 15, он на шлена, то он на ней то был. Колобор, бизон, на шлена, лахтари. Уанна себе своема, тэрду идеми не табын. Иске сенетегам апшебик, уанна бизу аннар таяк поэске кирен биерен элбитым курдук. Масина кирен биердагана егэддэрэ колактар суал бравлатэн билбэтак, сылгыган акка юэрэппэтак кахайым курдук. Ночаты масина лаха төлүллэр додеми не табын. Бай баларэн. Сэп мақтал. Дэнэ ол, итим масинага... Килим бирден хинате тенидин итер. Ох онук. Корен турн ити лухан байкуга келен нага катилле тур батар булудин ханывун. Ото тахсан келбетте кине. Ох кине эмиске байо техника тахыхуга. Онук түвелтеде түгенде түвелтеде булалиг онук. Ото ханга бардахтар икки. Ханга тыятар. Манык эмин тохтугун хетере тебинде тох питомника Питомника, то ладно будет кил, он на кумулька торявил кил, саналара олохатым балалар, олабура питомника торявил кил примерно сотан тахаркахеп именно содержание танкоренхеп раз полонхеп, сюжтен тахайн тахинче полонхеп. Гнам баран бу свободно галер кил, ол уже то кинька кил кинья кирбите аспусл. Арба сайн кил кинья кирбите. Ха, сахасирин кил кинья кирбите, он охолабура Блин, уже добыча, незаконная добыча гимбулана, к ней уже штрафа бесчувствен тахатынча был. Смотря от количества добытого на хайдах, то в основном оно тохтар баллар, отягчающие обстоятельства индиан. Но уже штраф нар баллар, это не незаконная. А что, 5 кэта доллар была, да, уже статус так был. Антон, федеральный закон, на если мы на эти тохта шкала бадди, например, там я был тата ходам, на тюрде ты не часть трава, алтон ты не часть трава один. Он на меня тох кидя где-то зубы один день, сын это он на огон ты не часть, тох астудиенный лет рейте, а то бигин угон код тох зубы как-то было он бизонами он был, только кил книги кидет было. Тасать огонь, и кит огонь, и что огонь, ирдюр. Он там еще тыгутен тохтавы кынды, а тыгутен тохтавы кынды, да, он там имеет тохты, конечно, сына бегом болады. Тюмнеры көтер барыға соқтен тек. Да, но самое главное, да, еще он там, например, білеген көреге дилдар, гитен барандар, қанан баралары, қанан солы туруды, и нерен ден, или оны знак туректа, осторожно, без он. А ол үйретті түмігіні болады. Заманды көрекші етер шыбайтық, түхе ұғыт кылы, ұғыт болағына тарғанан түхе рақсылға барыға дейін. Оны қар бұл дейін. Просто ухтер. Бастан келелдергер олох ухта хохте виттер. Дагар просто уху кылдыр ити баллар. Да кар буллар агай олох. Өрүск басқа жан эбени да тур ухтерин сеп. Отон отчутугар буланы кинлер жонда хирге таксын келектерин мехеп. Сеп. Кимде онну тохтабат. Отон уирдера түхө кени. Уирдера огус кени кен. Тон тыгылар үрдіра тон бари бірге әделер кендер. Наға кейінгі оқ тыгылар кендер. Тыгы рақ қамалыры енді дейді? Сылайы онына тоқтырын босқа бары бұқылдар, сылайы ариялыларын, бәлерін, үлдер үрдірін кәңетен елдер. Кенілер қаман ғылыр дейді бітер бір сүйгі өмін тоқтан? Қаман ғылыр кендер. Көхен елдер? Көхен елдер. Үшуей Тон, блин, пока улахны грата ликтер, эрге бәдіра сайын өттер маршрут түрен әлдер. Ол тоқты үрдіріттан тақуаттар, эрген келет ролдар.
Сегодня бүгүн бу кепситивитигер кыттыбыктыр мактал онотон бу келер отут бизон сө бу бизон төбөтүн сүлбети турдага ди. Онна эмитини курду биттен бир питонник таксан ген салгы сайдыргер сол бар бит. Онан эха мактана бут үлөгө хамнас көтүрү таксалак болар эгер багыр. Күнү көрөчүлөр бир бихи кылгас реклама токтуп бут. Антан келер түйөм акбетигер 208 микрорайонга бар муз дыбыр хаттан бу халбанок бут. Жа бихи бир эдел акбет жолу сабанок ана тиен. Үләләре бәлән хоҗа кылды сыкламады. Сетегули Тюкеханен, Кенду Крачлербит, Бихиги Крачлербит, Олус Эльбех, Джон Тобу Бизонга, Белерас Наларан Сурибуттар, Онно Ахату Хеммин Бу Тул Кенюгер, Олус Эльбех Эмми Санабарантан Бирагун, О Магнай Джекер Генигер Тулланар, Олким Нетурипит, Бейтам Богомту Уран Сахалы Санардихтах Ген Белитиллер, Гурна Гельбех, Омуктер Роллер, Густере Санараллер, Белес Атуллер Ген, Эмми Тулланар Эгги Меджайерен, Сердатан билетилер. Отон, бүкүндерге сааспыт келенихер сибикете билленерер, қалламыт сылыйда. Отон, хетергедлы бу туманмыт ахан, қайдағара қарақпыттым бұсыл бұқырдық барта олыс чағыл қайды көстер. Күммит көскі көлер үйрер болла. Оны тәңі Джон Серге, оға юмақ саңата әме улысаға иллера койбна. Билигин корот кинигер беллени болосатыр багаха бихи бирдилакты Максим Гугалев катаглабдын көрбүппит. Оттон бүгүн Максим Жолус Иванов бихи гыттыбыт. Бу музды барыгыр онно кине билигин буга колдонууга жаре тылы яхы беребин багалысты. Ок жаре. Керек өстү. Күндүгөрөчүлөр Түркияндан бүгүн тымны госпут маңнайгы муха тогунда анан кайдыра саас келбит курдук салгына жокускай коракка мана сылыйбыт бу көрөргүт курдук 202 түөлбөн аттыгар жукайбил уота деген муз коракка бихиге бай эфир бутун сагалыйбыт колбонубутун Үтөкеңнен күндүк арашлар Үтөкеңнен ой басыңын. Аха, басыңын. Үтөкеңнен Олег, онда та билген биги тарыячы директорга барабыт Алексей. Маннота айтады полакка олус тен элбек муз оңохук, кар оңохук бар манна олус тен элбек ки билген күлөди сылдар жакынада болор манна бу муз корат. Кеха койукка жерилер жеребит Алексей Үтөкеңнен. Үтөкеңнен. Ага, да, бу быйыл каста кылын үйлөлү кетти. Быйыл аксыз төгөл бүтөн үйлөлөнөр эбит. Каллаамы талаас болгон быйыл 1 февраля эрде огу сарылындыбыт. Кээ түгөр бу үйлө күнүгөр, кээ түгөр ооп түгөр көш бүтөр үйлө кенттен жандар үккөктөгү жандар келелер. Анда то каллаамы опсайна буйбут үшүй халас турур ден. Этелдер. Анан Ата быйыл конкурс билдирилди бит. Мына Улус Эльбек сирттен кыттыбыттар. Мына кандай барты биле оңохук бут кыйлак муз оңохук. Ол дике барыкка. Ондон быйыл колбура бу муз коракка тоолор ийкилди.
Был андутага конкурс болбута, хюрбе вес команда музыка, он на харга кытынул бытара. Канада, Китай, Монголия, Беларусь, Белоруссия курдук, а тен дойдулар тен кален кытынул бытара, он на Россия короттартан, Хабаровской, Красноярской короттары бытара, обсай хюрбе вес команда. Вот он на худе, хочу я мусом доктор тагасталар, улакан бару кюштак мастердар между андидута международный до конкурс тарга нар бастинг джон келен кттинеллар. Он курдук бастинг местени би был Монголия команда тагайда. Сэр, ол он хок каннавари. Он был ол он хок бутура, бу юш не вреда он хокна. Аттах бегош. Монгол бегун онгорбута. Обсынан тох андайду историятын тематынан болбута. Аны бу хандык багар омуктар мәйләрен тохтарын историяларын көрдөрөндөр. Сылай темалы гитта. Сылай тема, сылай тема утунлар. Бу көрөп тө биге кыйла. Бастабыт, бастабыт оңгоп бутур. Монголия. Ага, Монголия. Ол чыгатта мана муу кантан лагатый. Бу эрде белем ниги толо бетер кол бере маны сахар бу деме таңга ылар бу деме мустар баалар ди. Ная пыйттан үлө бетен агалан агалы бут, бастыгытымдылар муз туратын кетте кикирен үлө либет. Үсөй бу тутубут халганар осайнан туулан тахмына примерно тахмына Ауаннан тынча куп хар туттавыт, тынчаннан куп муу туттамыт бу парковытын кергетен оңоран барытын. Хас бирди оңоғыка кейл ете барыта сыстан, хас бирди тугун оңоғын оңоран улахан үле барар. Антон, сахабыстырын бу кандык улустардан кыттыныллары? Улустар быт нам улуға кыттар, мега қаңалас кыттар, хунтардар давалар, оны корат эңер. Кеттен алалар, хангаласты. Маны беге көрәшер бит, беге сурияллар кирите төхөнөйден. Киритен кастыл улар пака турбут, оголорга балтырамак, улхан кигенеке мәһәр беген. Онда да тен льготны билеттер баллар, льготны билеттер бу дикли мәһәр, оғы генер бидди мәһәр болар. Ага. Чәпчәти бу кимиягә көрәләре калы бу, әлбәк оголох. Әлбәк оголох, биле инвалидностьтәк җаннарга, он ветераннарга көрәләр. Ага, мантан өсө тоқ улардың келерді дейді. Бұл мұсың оқтар бұйыл өсел бәтлерден ұриялар дейді. Мұсың оңғық бұд, онына осайынан паркы бұдды, ғылттан ғылай олатындар аты бұд. Джон Кәлен ханаттан ханға өсө ғырбұдында ұғатан, үрдетен. Ғырбұд бұйыл опсай ұғынан қатағылы ұғына 200 метр болар. Ағамы ясамына ғырбұд. Онына тарағынайдан бұ цилиндрический догоркалар оңырды бұд, тоннелігінен барар, волнистый догоркалар балар. Осайынан ғамы қыра оғылар бұтығырданан ұлақан жондарға дері кеге горканы талан түджар. Қалуыр маңына білген қанды құлыс беге оңғағытын көрепті бұл маңына. Бұл қалуыра бұл қандығы? Бұл қытайдар оңғағықтара. Қытайдар оңғағықтарын оңғағықтара. Мен бәлерін, осторияларын қаян. Бұл балықсыт, олақан балыққа төбеген, өрен көтен. Балығын ұруға түйір әддер тематынан оңғағықта. Маңына тұл үстен Бо холовра оңорор конкурс бутыгар беге управление культуры и духовного развития кыттыгын оңоробут. Анан бастыгы местага сүз бен тыгынча, экес месте сүз сүрбе тыгынча, онна үш месте тогоган тыгынча көрүлдү бүтө. Онна кас кыттыгыныл буттар бары поощрительный пристрой тутту тыгынча болду. Ата кыттыгын багалага жан ханна эрде заявка берилдири? Эскистерин эрдеттен управление культуры комияр. Онна көрөнбөт беге комиссиядан үчүгөй эскистери каямбыт ада бир айдам кыттыгы келлери бүт. Атын қас кеге сылжары қолуыра бұ күнге? Күнге ғылас сасқы бұ біліңге кәмдерінен сірендемді үрібіл күн үкке тіңінші күрдік болар болы. Бұ білін бұдни дните әме балтыра күрдік әджара болы. Деті ұндық әтті қана так, ғас үшейді қылайдағынан 5 тіңінші кеге кеге жатшы күнге. Аха, то бұл от көрсеттін кем толқы дұры бәйгіт, олы бәтір анал өріқтәк, Джон?
Буманна кастахалым биетни гетте үлелер электриктер дахпут Владислав Иванов тен ол бут бу баратен оңоктары канды каракурстан светильниктерин уран кайда кочуя кештүлөк болан ден теме улахан толкуйдан улахан үлени итен оңора манды кырдата. Ага. Сеп Ата Алексей бен оңоктардан хамы хевлүр оңогун кандыгы. Ата бу комиссия быгар мен бен бар атым. Он то барел керен был тохпут комиссия вот обсайнан мекюр так хватин ден обсайнан тохпута сборной би ака тенера комиссия вот батах а тен дай доллартан хабаровской художника кельбите монголиятан эми бир мастер художник ки хекален он Федор Марка би эттюбиттен мен онна управление культуралардан календар барахай аптал бупыт онна ита хем бир талар бутер хем би идина класс на тем Монголия вастыгы кайерден бары эвелен талан кая бупыт. Ага, алыс чугай. Аттона кыдык тааны бу уота күйе коловур бу каток алыс тен этергелы крагывай көстү бу остол сахалы остол холбары бу маны ким оңар бутай? Бу хакалы остол бутон Савин Егор Петрович тен эмия бейдни гатор каттан үлелер Улахан мастер, муху катта үлелер, үлелер бутар атта, кен оңар бута. Ага, сөп. Аттон, мен хайдары бәм ханавына манна олыс әлбәк оға хаджар білген бұл маны кейхә дебәккен. Сен, аттон, анжы күске көріптігар температура, сүрбалтық радыс бұға қолан, еқанада болар, олар әнтон олыс әлбәк оға, олыс әлбәк жек әрген тапталлақтар манна бұй үтеу кейхә күледе сылжалар. Оны қолыра бұл безапасын сәттінен қайдаға яхиға. Бастатан туран безопасность этун хас тох тох элсуут объектор бутен сыр бутен бастатан туран безопасность ян коревит. Алубра улакан сыр бутегар юха контролердар туралдар. Оно манан бли жандар бевелер тундеру капетиндер ден корендар юталдар. Аллара контролер курсор кишби жандара барадаран буйхат этигар атартан бире. Он бу хирдар бутегар осынан гостем бар. Госудан калыбыра хыр быт 1 метр өлдүктақ болағанын ұғын 6 метр ұғынақ болақтақ ал госудан тұту ұғынтақтар онында төвер еттерінден қалыбыра кейі түгін күйіскі қалы батын ғына қайыр тұғын склонын әме көрін оңырылды. Алексей, я хамахтана бун, Антон Кюндук рачит бит алустен, кюха кран нюю манна барда кастивет, манна баран бегат келен кюрюхта нада болар, он Антон келен ярта талахта кюндергар манна си бейс алгынга, сюрахка таганан кытта бирге болун. Эгенек тулли ати бит Арсен Степанов, Джулус Иванов. Олег? Сәп Джулус камахтана бун, Кюндук рачит бит, Антон Буковар ГТР сандал саас келен ярны нагадда болуқтун, Тревит тылбытнан саңырыйлың дене хейнам аргытының рабыт, ите атын омуктар бейхе қолы бұрары болылар. Оны сө тәптерін берілілер. Өте өке әне оғарымын, кірсіп қайдер.